Ci Yecu jiɛɛn ɛn wi̱ni, cuɛ wä wi̱i̱diɛn, kä cu ji̱ kɔaarɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r. Kä kɛ cäŋ lɔ̱ŋä ji̱ Juudh, cuɛ jɛ tok kɛ mi ŋi̱i̱cä naath guäth dolä ji̱ Juudh. Kä cu nɛy ti ŋuan tëë ca jɛ liŋ ga̱a̱c, wä kɛ i̱, Wut ɛmɛ jiäkɛ ruaacni ti̱ti̱ wä nith. Kä pɛl ŋukɛ ɛnɔ ca ka̱m jɛ mɔ, kä lätdɛ lät ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ti ga̱a̱ckɛ naath ti. /Ciɛ jɛn ŋäät jiɛɛn in la gat Mɛri däman Jemith, kɛnɛ Jothɛp, kɛ Judɛth, kɛ Thaimɔn? Kä ci nyimanni tekɛ kɔn kɛɛl ɛn wanɛ mɛ? Kä cukɛ jɛ lo̱k. Cu Yecu kɛ jiök i̱, Luɔ̱thkɛ göök guäthni diaal, ɛ ni wi̱i̱diɛn lökɛ jɛ thi̱n ɔ, ɛ nɛɛkɛ pa̱ny. Cuɛ thil lät ti bum ti cuɛ la̱t ɛn wi̱ni, kä ɛn ni ɣöö cuɛ tetkɛ la̱th pua̱nyni ji̱ jua̱thni ti tɔt, kä cuɛ kɛ jakä gɔw. Kä cuɛ ga̱a̱c kɛ thil ŋäthädiɛn. Cu Yecu wä rɛy ciëëni ŋi̱i̱cä naath. Cuɛ jakɛ da̱ŋ 12 cɔl, kä cuɛ jɛ tok kɛ mi jäkɛ kä kɛ raar, rɛw kɛɛl, rɛw kɛɛl. Cuɛ kɛ ka̱m lua̱ŋ mi wuɔc kɛn i̱ yiey ti jiäk. Cuɛ kɛ la̱r ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi bi kɛn ɛ naŋ kɛ kui̱ jäliɛn ɛn ni mi ɛ kɛɛt kärɔa. Thilɛ juray kiɛ gök kiɛ yio̱w rɛy lääkiɛn. Kä a ramɔ tekɛ wa̱a̱ri ciöknikɛ, kä /cikɛ bi cieŋ kɛ bieyni rɛw. Kä cuɛ kɛ jiök i̱, Gua̱a̱th ɛ cia wä thi̱n ɔ, ta̱yɛ thi̱n amäni mi cia jiɛɛn ɛn guäth ɛmɔ. Mi wëë tekɛ cieŋ mi ca yɛ bi nyuɔ̱ɔ̱r thi̱n agɔaa, kä lökɛ ɣöö bikɛ ruacdun liŋ, mi jiɛn yɛn, tɛ̈ŋɛ tur ciöknikun ala nyuuth mi jiääkä kɛ. Cu jakɛ jiɛɛn, kä cukɛ naath wä la̱t ɣöö bikɛ rɔ̱ ri̱t dueerikiɛn. Cukɛ kuth ti jiäk ti ŋuan tuɔ̱k raar pua̱nyni nath. Kä cukɛ nɛy ti ŋuan ti tekɛ jua̱th yi̱r kɛ yiɛɛr, a cukɛ kɛ jakä gɔw.